Ini, wa yukallimu kulla wahidin minhuma bikalamin yuwafiquh. Wa qallama yakhlu anhu man yushahidu muta'adiyaini. Wa dzalika ainun nifaqi. Qala Ammar ibnu Yasirin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, "Man kana lahu wajhani fid dunya, kana lahu lisanani min nari yaumal qiyamah." Bermula bahaya yang ke-17, itu kalam orang yang mempunyai dua lidah. Alladzi yataraddadu bainal muta'adiyaini, yaitu orang alladzi yang pulang pergi ia di antara dua orang yang bermusuhan. Wa yukallimu kulla wahidin minhuma bikalamin yuwafiquhu, dan berbicara ia akan tiap-tiap yang satu daripada keduanya dua orang yang bermusuhan, dengan kalam yang sesuai ianya kalam akan dianya tiap-tiap. Jadi bahaya lidah yang ke-17, kalam dzil lisanaini, haba ureuëng nyang mempunyai dua lidah. Nyoe bahasa geutanyoe geukheun ureuëng nyang bermuka dua. Dua boh muka, kan. Pulang pergi di antara dua droe ureuëng nyang bermusuhan. Ngon ureuëng nyoe geupeugah haba nyang sesuai ngon gobnyan, ngon ureuëng nyang sidroe treuk geupeugah haba meunurot sesuai ngon gobnyan. Nyan geukheun kalam, ureuëng nyan geukheun dzil lisanaini, ureuëng nyang na dua krek lidah. Tapi ka geukalon ureuëng paké, na dua droe ureuëng nyang bermusuhan, ya, nyang geujak bak Teungku A, geupeugah haba nyang sesuai meunurot gobnyan. Geujak bak Teungku B, geupeugah haba nyang sesuai meunurot Teungku B. Kiban? Ha. Nyan hana. Nyoe muta'adiyaini. Dua droe ureuëng nyang bermusuhan, ureuëng paké. Wa qallama, dan sedikitlah barang, dan sedikit sekali, yakhlu anhu may yushahidu muta'adiyaini. Sunyi daripadanya kalam dzil lisanaini oleh si man yang melihat ianya man akan dua orang yang bermusuhan. Wa dzalika ainun nifaqi, dan bermula demikian itu diri kemunafikan. Di that ureuëng nyang seulamat, ya. Ya, ureuëng nyang kalon dua droe ureuëng nyang meupaké, nyan di that nyang sunyi gobnyan daripada kalam bermuka dua. Nyan di that. Ya, di that nyang sunyi, makna jih di that nyang seulamat ureuëng daripada berdua muka, óh watée geukalon na dua droe ureuëng nyang meupaké. Muphom kah? Di that sunyi daripadanya kalam oleh si man yang melihat ianya man akan dua orang yang bermusuhan. Asai na dua droe ureuëng nyang meupaké, nyan sikana ureuëng nyang berlidah dua. Ureuëng kait ilée ureuëng paké. Ya. Takheun biasa hai teuh, hai teuh ka ubah inoe peue keuh qallama. Ya? Ya, si A ngon si B kan pakai. Ya. Dudoe geutanyoe muphom si A kiban keujadian bunoe. Ka cerita lé dia. Pulan, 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 teuki até ku ka biasa, ka kupeduga, ka kupeuingat. Hana ipeuteh-peuteh. Memang jih si lagèe nyan. Ya, ureueng tatamah itu sikrek kan? Ya, nyan si B nyan si lagèe nyan. Dak lôn kayém di lôn peuingat-peuingat jih, tapi hana ubah-ubah jih. Ya, nyan kalam geutanyoe ngat mufakat ngon si A. Teuyak si B. Ya. Kiban keujadian. Ya. Kheun si B beutôi kupeugah, tapi salah deungoe jih. Ya. Kheun si B, memang si A nyan sering meunan. Nah, tapeugah itu nyang beutôi, salah jok keusimpulan jih. Ya. Tanyoe tapeugah haba bak ngon si A meunan mangat sesuai ngon si A. Tapeugah haba ngon si B meudeh mangat sesuai ngon si B. Nyan in daripada keumunafikan gitu mah. Nyan jareueng that nyang seulamat. Hana ureueng si A ngon si B impaki, geujak bak si A, ipeugah si A. Geukheun lé nyan ata kah peugah nyoe salah. Si B kheun keu kah peugah nyan jareueng. Nah. Keucuali meunyoe nyoe meunan barô jijak peugah keu bak ureueng nyang di bawah geutanyoe. Nyang kon ngon teuh. Meunyoe nyang ngon teuh, ha, dia peugah meunan. Takot jak geutanyoe jalan, jalan saya jak kan? Ya, ha, dia peugah. Teutap ka keuh taikuti jih. Ya. Jadi, perbedaan ini kan, di antara dua orang yang bermusuhan, taba kalam nyang dapat, tapiôh dawa dua ureueng nyan. Artinya, watèe meurumpok deungon si A dan peugah bunoe, watèe meurumpok deungon si B dan peugah meudeh, demi awak nyan göt beureuwayat. Jadi, perbedaan jih deungon kalam nyoe. Nyoe bermanis-manis muka. Ya, bermanis-manis muka dengan teman yang sedang bertikai dengan teman yang lain. Meunyoe jih islah zatil bain, memperbaiki, mendamaikan orang yang bermusuhan. Jeuet meusulet. Jih buet nyang geuyue dalam agama. Galak agama kepada islah zatil bain. Sehingga geuizinkan bak geutanyoe meusulet. Nyoe tamutang péng, jeuet tacok hak gari. Nyoe kon nyan. Ureueng ka lheueh meupaké, jak bak si A, si A meupaké ngon si B. Musoh dua, jak bak si A, nyan peugah haba nyang sesuai ngon si A. Jak bak si B, peugah haba nyang sesuai ngon si B. Antara haba nyoe, haba ngon bak si A ngon bak si B, beda-beda keudroe. Ya. Jak mita ie muka. Ya, meunyoe basa awai kheun cari ruman. Ya, meuteu'oh geutanyoe blah si A. Tijak keudeh meuteu'oh geutanyoe blah si B. Ya. Meunyoe jih ureueng ka lheueh meupaké, tapeugöt. Ngon gara-gara tameusulet nyan göt dua hai. Nyan tageuyue. Kiban? Ha. Nyoe peurtama ilèe geukait inoe peue kheun yataraddadu bainal muta'adiyaini. Nyang wara-wiri bolak-balek geutanyoe nyan di antara dua droe ureueng nyang bermusuhan. Meunyoe ngon kandidat bunoe, antara kandidat-kandidat ka hana meupaké jih. Hana bermusuhan. Ya. Tanyong bak geutanyoe kiban peundapat droe meunyoe lôn nyoe ku caleg. Cit hareuem tapiléh laén meunyoe droe na ék. Dia kan? Meunyoe droe na ék, hareuem tapiléh laén. Droe laén peugah. Ya, lôn kali nyoe lôn caleg. Neubantu siat. Cit meusti droeneuh. Nah, neubi péng hana neubi péng, teutap droeneuh. Nyang laén han sép syarat. Han sép doa kan? Nyan sulet. Ya? Ya. Ngon ureuëng peurtama itanyoe sulet, ngon ureuëng nyang keudua pih sulet. Ureuëng peurtama ngon ureuëng keudua meuklèh-meuklèh keudroe. Caleg nyang peurtama jih ngon caleg keudua nyoe hana hubungan jih. Nah, di geutanyoe bandua droe ureuëng lam sulet. Nyoe watée ureuëng beurmusuhan, ureuëng kayém paki. Kan salah sidroe na nyang beutôi. Salah sidroe na nyang salah. Atau bandua ureuëng nyan na sisi beutôi, na sisi salah. Bandua geusalah, bandua beutôi. Yang seharusnya, yang benar, ya, meuseu sidroe ureuëng nyang beutôi. Nyan ureuëng beutôi nyan tapeubeutôi. Si B nyang beutôi, geutanyoe meurumpok ngon si A, nyang beutôi si B, harus beurani meungatakan beutôi si B. Ya, si B nyan gét. Gét maksud jih, gét tujuan jih. Droeneuh salah neupahami. Nyan meunan nyang seharôh jih. Meunyoe memang si B beutôi, si A nyang salah. Meunan cit, meunyoe si A nyang beutôi, harus beurani di depan si B meungatakan yang benar adalah si A. Nah. Meunyoe bandua beutôi, bandua salah, harus beurani peugah. Salah droeneuh teuntang nyoe, si B nyoe beutôi. Até trok bak si B, salah droe keu B teuntang nyoe. Beutôi si A. Ya, nyan nyang beutôi. Ka kan? Meuteu'oh geutanyoe dong blah jih. Ya, biasa laén. Ti tajak bak si A, meuteu'oh tanyoe blah si A. Ti tajak bak si B, meuteu'oh blah si B. Nyan kheun zil lisanaini, orang yang mempunyai dua lidah. Qala Ammar bin Yasir, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu wajhani fid dunya kana lahu lisanani min nari yaumil qiyamah." Berkatalah Ammar bin Yasir, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bermula siman yang adalah baginya man itu dua muka di dalam dunia, niscaya adalah baginya siman itu dua lidah daripada api neraka pada hari kiamat." Meunyoe ureuëng watée lam donya uroe nyoe na dua boh muka, nyan watée uroe akhirat teungoh dua krek lidah daripada apui neuraka. Tu dua boh muka nyang lagée ata tanyoe likot. Ya. Wa qala Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tajiduna min syarri ibadillahi yaumal qiyamati zal wajhaini, alladzi ya'ti haula'i bihadisin wa haula'i bihadisin." Berkatalah Abu Hurairah, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Engkau dapati, ya, oleh kamu sekalian daripada kejahatan segala hamba Allah, daripada sibrok-brok, ya, segala hamba Allah pada hari kiamat, akan zal wajhain, akan orang yang mempunyai dua muka." Teuh zal wajhain, alladzi, yang datang ia akan mereka itu dengan satu pembicaraan, dan datang ia akan mereka itu yang lain dengan pembicaraan yang lain. Peugah lé Nabi, Hamba Allah nyang paleng brok teungoh watée uroe kiamat, nyan akan neukalon lé droeneuh, yaitu Dzul Wajhain. Ureuëng geujak keunoe geupeugah saboh haba, até geujak keudéh laén geupeugah haba nyang laén. Wa fi lafdin akhara, dan pada lafaz yang lain, alladzi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Nyan lam riwayat yang lain, kan bihadisin. Nyan lafai jih putra cit biwajhin. Alladzi ya'ti. Ulikot nyan saban. Tajiduna min syarri ibadillahi yaumal qiyamah zal wajhaini alladzi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Beda lafai bihadisin ngon biwajhin. Wa qala Abu Hurairah, "La yanbaghi li dzil wajhaini ay yakuna aminan indallah." Dan berkatalah Abu Hurairah, "Tidak sepantasnya bagi orang yang mempunyai dua muka itu bahwa ada ianya zal wajhain itu yang dipercayakan di sisi Allah." Ya. Ureuëng nyang mempunyai dua muka atau mempunyai dua lidah, nyan hana layak, ya, untuk dipercayakan di sisi Allah Taala. Ya, ureuëng hana amanah, ya. Hana layak tapeucaya cit lé geutanyoe. Wa qala Malik bin Dinarin, "Qara'tu fit Taurati batalatil amanah. War rajulu ma'a sahibihi bi syafataini mukhtalifataini. Yahlikullahu ta'ala yaumal qiyamah kulla syafataini mukhtalifataini." Dan berkatalah Malik bin Dinar, "Aku baca di dalam Taurat, batallah amanah. Dan laki-laki, dan bermula laki-laki beserta sahabatnya dengan dua bibir yang berbedalah keduanya, membinasakan oleh Allah Taala pada hari kiamat akan tiap-tiap bibir yang berbedalah keduanya." Hana kabar ko? Batalatil amanatu, bateulah amanah. Warrajulu, dan laki-laki beserta sahabatnya laki-laki dengan dua bibir yang berbedalah keduanya. Meunyoe nyan tapeugah keu kabar, paih beuna damé. Yahlikuhu, hana. Bermula laki-laki beserta sahabatnya laki-laki dengan dua bibir yang berbedalah keduanya, itu neupeubinasa oleh Allah Taala pada hari kiamat akan tiap-tiap dua bibir yang berbedalah keduanya dua bibir. Jadi, peugah di Malik bin Dinar, neubaca lam kitab Taurat. Ya, meutuléh deh, "Batalatil amanatu," bateulah amanah. Alheunya, ureuëng nyang dua boh bibi nyang berbeda dengan sahabat geuhnyan, nyan watée uroe kiamat, ban dua boh bibi geuhnyan nyan neupeubinasa lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang maksud dengan dua bibir, saban dengan dua lidah dan dua muka. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, "Abghadu khaliqatillahi ilallahi yaumal qiyamati al-kadzdzabuna wal mustakbiruna walladzina yuksirunal baghdha'a li ikhwanihim fi sudurihim. Fa idza laqauhum tamallaqu lahum, walladzina idza du'u ilallahi wa rusulih kanu bita'an, wa idza du'u ila syaitani wa amrih kanu sira'an. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula yang paling marah makhluk Allah kepada Allah pada hari kiamat itu orang-orang yang dusta dan orang-orang yang takabur dan alladzi yang memperbanyak oleh mereka itu akan kemarahan bagi saudara mereka itu di dalam dada mereka itu. Fa idza laqauhum, maka apabila menjumpai oleh mereka itu akan mereka itu saudara, tamallaqu. Ya. Makna tamallaqu altafu, niscaya berlembah lembut oleh mereka itu bagi mereka itu ikhwan. Dan alladzi, apabila diserukan akan mereka itu kepada Allah dan Rasul-Nya, niscaya adalah mereka itu orang-orang yang lambat. Dan apabila diserukan akan mereka itu kepada syaitan dan kepada urusannya syaitan, niscaya adalah mereka itu orang-orang yang cepat. Makhluk Allah yang paling dibenci lé Allah Taala bak uroe kiamat adalah ureuëng yang sulet, pendusta. Oleh nyan orang yang sombong. Oleh nyan orang-orang yang memperbanyak kemarahan bagi saudara-saudara seagama. Orang yang menampakkan, mencampakkan kemarahan di dalam dada mereka itu terhadap para saudaranya. Fa idza laqauhum tamallaqu, maka apabila bertemu, bermuluk-muluk mereka itu. Ya, muluk nyan, muluk-muluk bahasa Indonesia nyan dari tamallaqu nyan tang. Malaka, ya, makna jih lembah lembut. Ya, tem reumpok nyan ngon, ya, leumiek leumet, leumiek leumet. Ya, haba lembut, tingkah sopan. Até meulikot, tebarkan kemarahan. Até meureumpok, ya, meuleumbah lembut. Oleh nyan ureuëng, ya, yang kedua, ureuëng apa? Yang keulhèe, ureuëng óh watèe dipanggilkan kepada Allah dan Rasul-Nya, lambat. Ya, meunyoe panggilan Allah, panggilan Rasul, panggilan untuk mendekat kepada Allah, mendekat kepada Rasul, nyan kanu bita'an, lambat, meuklé. Ya. Wa idza du'u ila syaitani wa amrihi kanu sira'an. Dan apabila dipanggilkan kepada syaitan dan urusannya syaitan, ya, niscaya adalah mereka itu orang-orang yang cepat. Ya. Ya, bak ék beuet meuklé. Ya. Nonton bola, ya, plueng-plueng. Ya. Ya, awaknyan. Ya. Nyan abghadu khaliqatillah. Khaliqah bermakna makhluk, ya. Fa'il bermakna maf'ul. Ya, yang maksud, peue kheun berkenaan dengan pembahasannya, yaitu yang keulhèe. Kadzabun pertama, mustakbirun, yaitu yang keulhèe, alladzi yuksirunal baghdha. Ya, yang memperbanyak kemarahan di dalam hati saudaranya. Apabila meureumpok, mamèh-mamèh. Ya. Ka. Wa qala Ibnu Mas'udin, "La yakunanna ahadukum imma'atan." "La yakunanna ahadukum imma'atan." Qalu, "Wa mal imma'atu?" Qala, "Alladzi yajri ma'a kulli riyahin." Dan berkatalah Ibnu Mas'ud, "Jangan sekali-kali adalah salah satu kamu itu imma'ah." Qalu, berkata mereka itu, "Wa mal imma'ah?" Dan bermula apa itu imma'ah? Qala, "Alladzi yajri ma'a kulli riyahin." Orang-orang yang berlaku ia, berlalu ia beserta tiap-tiap angin. Neupeugah lé Ibnu Mas'ud, "Bèk sagai-sagai gata nyoe, di antara gata nyoe na nyang jeuet keu imma'ah." Neutanyong lé sahabat-sahabat Ibnu Mas'ud, "Peue imma'ah nyan, soe imma'ah nyan?" Ureueng nyang jak meusigoe ngon angén nyan, tiep-tiep angén na geuhnyan tapi. Kiban nyang angén nyan keu meunan geuhnyan, ho nyang angén keunan geuhnyan. Nya, ureueng hana prinsip. Nya, jadi imma'ah nyan ureueng yang tidak berprinsip atau tidak punya pendirian. Kiban nyang angén nyan keu meunan geuhnyan. Lagèe ulôn untuk iku. Teuh ijo, ijo geuhnyan, teuh kuneng, kuneng geuhnyan, teuh tho, tho geuhnyan. Ya? Ya. Alladzi yajri ma'a kulli riyahin. Lalu beserta tiep-tiep angén. Nyang angén keudeh, keudeh geuhnyan. Nyang angén keudeh u timu, u timu geuhnyan. Angén pok barôh, ka pok barôh geuhnyan. Kiban nyang angén nyan keu meunan geuhnyan. Nyoe hana pendirian. Ya. Nyoe kheun ureueng tanyoe peue? Boh trueng lam jeuet, ya? Boh trueng bulat, kon boh trueng panyang-panyang. Boh trueng bulat lam jeuet, ya. Keuho nyang tingét keunan meuron-ron meuduk. Ya, nyoe boh trueng biru nyan, ha, meuron ni. Nyan kinayah daripada ureueng hana prinsip. Nyan keuh nyan até angén nyang keu si A, ka keu sajan si A. Até angén nyang sajan si B, ka keu lagèe si B keuh. Wattafaqu ala anna mulaqatal insani biwajhaini nifaqun. Dan sepakatlah mereka itu para ulama di atas bahwa sungguh pertemuan dua orang dengan dua wajah itu kemunafikan. Ya, sepakat para ulama, pertemuan dengan dua droe ureueng dengan dua boh muka, dua boh lidah, nyan adalah nifak. Nyan lhèe droe ureueng, lhèe boh muka. Ya? Ya, nyan nifak. Nyan sepakat para ulama. Walin nifaqi alamatun kasiratun, dan bagi kemunafikan itu tanda-tanda yang banyak. Wa hadza min jumlatiha, dan bermula ini yang telah disebutkan itu sebahagian daripada jumlahnya tanda-tanda yang banyak. Jai tanda-tanda munafék, ya. Ya. Wa qad ruwiya anna rajulan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mata. Falam yusalli alaihi Huzaifatu. Faqala lahu Umaru, "Yamutu rajulun min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam tusalli alaihi." Faqala, "Ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, innahu minhum." Faqala, "Nasyadtukallaha, ana minhum am la?" Qala, "Allahumma la. Wa la u'minu minha ahadan ba'daka." Dan sungguh diriwayatkan akan bahwa sungguh seorang laki-laki daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wafat ia. Maka tidak sembahyang di atasnya sahabat, di atasnya rajul oleh Huzaifah. Jadi, salah sidroe daripada sahabat Nabi wafeuet. Huzaifah han tem seumayang di ateueh sahabat nyan. Faqala lahu, maka berkata baginya Huzaifah oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Yamutu rajulun," ya, wafatlah seorang laki-laki daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tidak engkau sembahyang di atasnya. Ya, hai Huzaifah, na sahabat Nabi nyang wafeuet, tapi droen hana seumayang jeunazah di ateueh nyan. Pakon? Faqala, maka berkata ianya Huzaifah, "Ya Amiral Mukminin, innahu minhum." Sesungguhnya rajul itu daripada mereka itu. Ya, mereka itu nyan ail munafiqin. Ya. Sesungguhnya rajul itu, itu sebahagian daripada orang-orang munafik. Wahai Amirul Mukminin, ya, hana lôn seumayang di ateueh gobnyan karena gobnyan bahagian daripada munafik. Bak Huzaifah nyan na neupeutupeue, neupeuturi lé Nabi tanda-tanda munafik bak gobnyan. Maka watée geukalon bak sahabat nyang wafeuet nyan, ya, na tanda-tanda munafik, maka hana teuseumayang. Faqala, maka berkata baginya Huzaifah oleh Umar. Maka berkata ianya Umar, "Nasyadtukallah, aku sumpahkan akan engkau akan Allah. Ana minhum amla? Bermula aku itu bahagian daripada mereka itu munafikin atau tidak?" Kheun Saidina Umar, "Nyoe lôn peusumpah droeneuh deungon nama Allah, lôn bahagian daripada munafik atau kon?" Qala, berkata ianya Huzaifah, "Allahumma la, bukan." Ya Allah, la, bukan. Droen kon munafik. "Wala u'minu minha ahadan ba'daka," dan tidak aku percayakan daripadanya. Oi, oi. Daripadanya tanda-tanda keudeh ka sapoe jih. Dan tidak aku percayakan daripadanya tanda-tanda munafik, ya, akan seseorang sesudah engkau. Dan tidak amanlah aku, ya, dan tidak aku amankan daripadanya tanda-tanda munafik akan seseorang sesudah engkau. Teuntèe lé Saidina Umar, nyoe lôn peusumpah droen deungon nama Allah, bak lôn na tanda, lôn nyoe bahagian pada munafik peue kon? Jaweueb lé Hudzaifah, "Allahumma, droen kon bahagian pada munafik. Dan, ya, hana ureuëng nyang lôn anggap aman daripada tanda-tanda munafik seusudah droen." Ya, lheueh droen hai Umar, hana ureuëng nyang aman daripada tipe-tipe munafik. Nyang kheun Hudzaifah. Jadi, munafik nyang peue kheun nyang geumaksud inan kon munafik hakiki di. Kon munafik thom Islam, peue kheun peuleumah Islam thom kafé, ya. Nyang sahabat nyang wafeuet meunan. Kon munafik hakiki. Cuman lé Hudzaifah, ya, na neupeurunoe lé Nabi tanda-tanda peue kheun tipe-tipe munafik. Karena tipe nyan na bak sahabat nyan, ka hana seumayang geuh nyan. Ureuëng laén seumayang. Maka jeuet keu tanda tanya, Hudzaifah salah sidroe daripada sahabat, kemudian nyang wafeuet juga sahabat, tapi hana seumayang. Ya. Hana seumayang jenazah. Gobnyan teuka. Kiban? Meunyoe munafék hakiki, hareuem seumayang. Nyoe Hudzaifah sagai hana geuseumayang. Ureueng laén seumayang. Keu munafék hakiki kafé kan? Kafé ka hareuem seumayang. Nyan nyoe. Nya, na tamah lom, alamatun katsirah. Nyoe atra nyang ka geupeugah nyoe teumasok bagian daripada tanda munafék. Idéh lam hadis na lhèe macam. Kan? Ureueng jak keunoe peugah meunoe, jak keudeh geupeugah meudeh. Nyan munafék cit. Laén ureueng, laén haba. Meunurot angén, meunurot nyai geuh. Fa in qulta, bimadza yasirur rajulu za lisanaini? Maka jika engkau bertanya, dengan apa jadilah seseorang itu yang mempunyai dua lidah? Peue sabab ureueng sampai dua lidah kan? Atau dua muka. Wa ma haddu dzalik, dan bermula apa itu definisi demikian. Ya, kiban ya kheun dua lidah, ya. Dan peue sabab ureueng jeuet keu dua lidah. Fa aqulu, maka aku berkata, apabila masuk, idza dakhala ala muta'adiyaini, wa jamala kulla wahidin minhuma, wa kana shadiqan fihi, lam yakun munafiqan wala dza lisanaini. Apabila masuk ianya seseorang di atas dua orang yang bermusuhan, wa jamala, dan berelok-elok ianya seseorang akan tiap-tiap yang satu daripada keduanya dua orang yang bermusuhan. Wa kana shadiqan fihi, dan adanya seseorang itu yang benar padanya tiap-tiap. Lam yakun munafiqan, niscaya tidak ada yang seseorang itu munafik, dan tidak ada yang seseorang itu yang mempunyai dua lidah. Dua droe ureueng geumeupaké. Nya, tajak geutanyoe bak dua droe ureueng nyang meupaké nyan, ban dua geuh nyan geutanyoe tameugét-gét. Nya, tamujamalah. Nya, tameuelok-elok deungon tiep-tiep dua droe ureueng nyang meupaké. Dan geutanyoe beutôi bak tiep-tiep nyan. Ngon si A geutanyoe tameuelok-elok, beutôi. Ngon si B tameuelok-elok, beutôi cit. Nyan meunyoe lagèe nyan, geutanyoe nyan kon munafék dan kon dza lisanaini, kon ureueng dua lidah. Dua droe ureueng geumeupaké, tajak geutanyoe. Tamujamalah, ya, tameuelok-elok deungon tiep-tiep dua droe ureueng nyang meupaké. Ngon si A tameuelok-elok, ngon si B tameuelok-elok. Tapi ban dua geutanyoe nyan beutôi. Meuelok-elok ngon si A geutanyoe beutôi, meuelok-elok ngon si B pun beutôi. Nyan geutanyoe hana geukheun munafék dan hana geukheun ureueng nyang mempunyai dua muka. Bukan ular dua kepala. Nyan, bah. Pakon hana geukheun munafék? Fa innal wahida qad yusadiqu muta'adiyaini. Karena sesungguhnya, maka karena sesungguhnya seseorang itu terkadang-kadang berteman ia akan dua orang yang bermusuhan. Walakin sidaqatan dhaifatan, akan tetapi pertemanan yang lemah. La tantahi ila haddil ikhwah, yang tidak sampai ianya pertemanan kepada batasan persaudaraan. Id lau tahaqqaqas sidaqatu, Karena jikalau pastilah pertemanan, jikalau benar-benarlah pertemanan, niscaya sungguh dikehendaki ianya pertemanan akan bermusuhan segala musuh. Laqtadat mu'adatal a'da. Kama zakarna fi kitabi adabi suhbah wal ikhwah. Sebagaimana barang yang telah kami sebutkan di dalam kitab adab-adab persahabatan dan persaudaraan. Kadang-kadang na ureuëng meunoe, bandua droe ureuëng paké nyan ngon geuh. Ngon si A gobnyan pih ngon, ngon si B pun ngon. Cuman, ya, pertemanan gobnyan nyan laén. Pertemanan biasa, hana trok tingkat sampai pada tingkat persaudaraan. Ngon biasa. Karena meunyoe ka beutôi-beutôi sidakah pertemanan geutanyoe nyan ka tahkok, nyan geutanyoe berarti lagée ngon. Ya, kiban lagée ngon? Dikehendaki kepada bermusuhan dengan musuh teman. Nyang dikehendaki oleh pertemanan nyang beutôi. Ya? Meunyoe pertemanan nyan ka beutôi, nyang dikehendaki lé pertemanan nyan peue? Kepada bermusuhan dengan musuh-musuh teman. Ya, meunan. Nyoe karena pertemanan gobnyan hana trok pada tingkat nyan, maka gobnyan peue item bandua. Ngon si A gobnyan na ngon geuh, ngon si B na ngon. Pakon? Karena ngon biasa. Cuma meunyoe ngon si A ka trok pada tingkat persaudaraan, nyan pasti secara tabiat i geutanyoe pun beungéh keu si B cit. Karena ngon si A bunoe ka ikhwah geutanyoe. Ka beutôi-beutôi ngon, ka beutôi-beutôi tameusaudara ngon jih. Nyan watée tameusaudara ngon si A sama dengan musoh si A nyan, musoh geutanyoe cit. Nyang meunan diiktida oleh pertemanan nyang beutôi. Nyoe keuneuk tageuyue. Ya, kan? Kan tageuyue meunan. Muktada daripada sidakah nyang beutôi. Meuseu meunoe, i geutanyoe ngon si A nyoe ka seubot persaudaraan. Ya. Saudara fillah. Si A yum paké ngon si B. Nyan geutanyoe nyang peue kheun bersaudara ngon si A, na yum paké ngon si B ka hana? Ya. Kan geularang permusuhannya. Tetapi secara tabiat jih, watée ureuëng ka beutôi-beutôi dimeusaudara deungon si A, nyan bila na musoh si A, jih pun akan bermusuhan dengan musoh si A. Ya. Maka, meunyoe ureuëng bermusuhan dengan musuh, ya, saudaranya, kan hana mungkin itamong dua ho. Ya. Nyoe si A ngon si B paké. Itanyoe bak si A tajak, bak si B tajak. Ya, trok bak si A tameuelok-elok deungon si A. Atra nyang itanyoe meuelok-elok nyan beutôi. Meunan cit atra tajak bak si B tameuelok-elok ngon si B, atra tameuelok-elok ngon si B nyan pun beutôi. Pakon geutanyoe akhé tajak bandua ho nyan? Karena pertemanan geutanyoe dhaifah. Hana trok tingkat pada persaudaraan. Akhé mantong akhé tajak bak si A, akhé tajak bak si B. Man meunyoe ngon si A beutôi-beutôi ka tameungon, nyan bak si B pane na tajak gitu. Musuh teman keu musuh. Ya? Ya, musuh teman adalah musuh. Musuh-musuh baru teman. Nah, nyang kaedah droe nyan. Ya. Nyang kaedah tabiat, ya. Kon kaedah agama. Tabiat geutanyoe, musuh teman adalah musuh kita. Musuh-musuh adalah teman kita. Nah, musuh teman, musuh. Musuh-musuh baru teman. Nah. Ka trok ikhwah, ka trok tingkat ikhwah. Kiban? Meunyoe bandua kuat, nyan hana mungken mujamalah ngon musoh. Nyoe kuat, nyan berarti kuat bacut. Kuat laén. Meunyoe beutôi-beutôi tahkok, lau tahaqqaqatis shidaqah. Seandai jih pertemanan nyang geutanyoe ka tahkok, ka beutôi, beutôi kiban? Trok bak haddil ikhwah. Trok pada tingkat akha. Geutanyoe ka tameuakha deungon sidroe-droe ureuëng. Nyan seucara tabiat, pasti geutanyoe akan tamusuhi musoh syedara geutanyoe. Nyan meunan. Nyoe ikhwah maksud inoe, nyoe ikhwah fillah. Kon nasab. Karena bab akha, nyoe lam Taisir peue kheun? Akha. Ha. Persaudaraan sesama muslim. Nyan na bab droe nyoe. Bab suhbah, bab ikhwah. Ha. Meunyoe na mufrad jih bandua akhun, kan? Bandua akhun. Akhun fin nasab, akhun fillah. Akhun fin nasab, nyan teujamak jih peue? Ikhwah, ya? Ya, ikhwah, ya? Ya, meunyoe akhun fillah, jamak jih ikhwan. Ya. Nyan beda jih. Nyan biasa. Hah? Nyan taterjemah saudara. Meunyoe saudara dalam bahasa Arab nyang beutôi peue? Adoe-adoe. Ka nyan ya akhun. Adoe-adoe. Adoe a. Geujak, gobnyan geujak bak si A. Ya. Geumujamalah ngon si A. Geumeuelok-elok ngon si A. Dan keelokan nyang gobnyan lakukan deungon si A, gobnyan ureuëng beutôi. Hana sulet. Geujak bak si B, akhé nyan cit, ngon si B gobnyan pih gét cit, geumeuelok-elok cit. Keelokan nyang gobnyan peubuet ngon si B pun mantong beutôi. Kon geumuafakat ngon si A, geumuafakat ngon si B. Ya. Até geujak bak si A, gobnyan geupeue kheun geumeugét-gét ngon si A. Tapi haba nyang gobnyan peugah bak si A nyan mantong sadek. Peue kheun beutôi. Até geujak bak si B, gobnyan cit. Nyan hana geukheun munafék, hana geukheun zal lisan. Zal lisanaini atau zul lisanaini. Nyang geukheun zul lisanaini kiban? Tajak bak si A, tapeugah haba nyang sisuai ngon si A. Tajak bak si B, tapeugah haba nyang sisuai ngon si B. Masalah beutôi ngon sulet nyan, itu hana peue kheun, hana peureulée tahu. Nyang peunteng nyoe ngon si A beucocok. Tajak keudeh beucocok ngon si B. Nyan geukheun dua muka. Meuseu tajak bak si A, tameugét-gét ngon si A. Nyang salah si A tapeusalah. Nyang beutôi tapeubeutôi. Tajak bak si B lagée nyan cit. Ka hana kheun geutanyoe dzul lisanaini. Ya. Pakon hana kheun? Sabab geutanyoe tidak mencari muka pada si A dan tidak mencari muka pada si B. Nyang tapeugah lé geutanyoe atra nyang beutôi. Ya. Hana kheun geutanyoe ureuëng cari muka. Meunyoe mujamalah geutanyoe nyan sulet, watée tamujamalah tameuelok-elok ngon jih sulet, nyan kheun munafék. Ya, atau kheun geutanyoe dua lidah. Kiban, na muphom? Haba nyang sadek nyan, gobnyan kon geupeugah haba teuntang peudawaan ureuëng nyan dua. Walau teuntang peudawaan. Teuntang peudawaan. Kon na beutôi saboh, na salah saboh. Na beutôi saboh, na salah saboh. Watée geupeubeutôi, atra nyang beutôi, watée geupeusalah, atra nyang salah. Kaunuhu dakhil sadiqan am la. Atra nyang beutôi, beutôi, atra nyang salah, geupeusalah. Nyan ureuëng nyang tamong bagai nyan, nyan ureuëng nyang beutôi, nyang bukon. Beutôi kan? Ai ka meunan, ya? Wa jamala kulla wahidin minhuma wa kana sadiqan fih. Dan mujamalah ianya orang yang masuk akan tiap-tiap seseorang daripada keduanya dua musuh. Dan ada ianya orang yang masuk itu yang benar padanya mujamalah tiap-tiap atau padanya tiap-tiap. Geupeusalah atra nyang salah, ka beutôi kah? Geupeubeutôi atra nyang beutôi, ka beutôi cit kah? Ya. Nyan maksud. Nyan meunyoe lagée nyan, hana geukheun geutanyoe munafék. Tapeugah keu na. Meunyoe nyang na nyan salah, ka tapeugah salah. Meunyoe nyang na nyan beutôi, ka tapeugah beutôi. Nah. Nyoe mujamalah nyan kon, beutôi jih kon bermanis-manis, ya. Ya, beutôi jih, antara geutanyoe deungon si A nyan tetap dalam keadaan mujamalah. Tapi dalam mujamalah geutanyoe nyan, beutôi geutanyoe. Kon tamujamalah sehingga talupakan kebenaran, talakukan dusta supaya geutanyoe mangat elok ngon jih. Ya. Kon meunan. Hana dong siblah. Lagée na droe aju. Ya. Maka tatanyong pakon hase teuma meunan. Hai sabab ngon meunoe ngon biasa, sidakatan dhaifatan. Ya. Tateubiet jak. Ya. Ngon biasa, bandua ho tajak hana masalah. Tapi meunyoe tanyoe brat that ngon si A, kan ngon si B ka hana tamong bak si B, koi uleh si A tu. Meusti tanyoe lewat that ngon, lewat krab ngon si A, si A nyang paké ngon si B. Hana jeuet tamong bak si B. Takot trok beurita bak si A tu. Ya, meunyoe beungéh ngon si A ka musibah gitu. Ya, kan? Ya, nyoe karena agaknya pertemanan yang lemah, hana trok pada tingkat persaudaraan, maka mampu, ya, akhé geutamong kepada tiap-tiap dua orang yang bermusuhan. Jadi nyang keu nyan ukoran jih tadi. Nyan dari dan tapahami takrif, bunoe ka tatanyong putra takrif nyan kan? Ya. Hai idéh sikali geupeugah bunoe. Ma idéh ureuëng geupeugah. Toh ya kheun ureuëng dua lidah. Alladzi yataraddaduna bainal muta'addiyaini wa yukallimu kulla wahidin minhuma bikalamin yuwafiqu. Nyan ureuëng jih. Toh ureuëng punya dua lidah, ureuëng nyang bolak-balik di antara dua droe ureuëng nyang bermusuhan, geupeugah haba deungon tieb-tieb dua droe ureuëng nyan deungon nyang sesuai. Nyang sesuai ngon ureuëng nyan. Nyang sesuai ngon si A putra, nyang keu nyan geupeugah, nyang sesuai ngon si B putra, nyan geupeugah, walau atra nyan kon. Nah. Kaji nyan, nyoe keuem teumbok. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.